guys, welcome back to my YouTube channel. Kembali lagi ke YouTube channel aku bersama Excel di sini. Udah lama banget aku nggak bikin video ya guys, dan ini awal dari tahun 2023. Semoga kedepannya saya bisa konsisten buat video dan berbagi informasi tentang obat kepada teman-teman semua. Oke guys, sebelum mulai saya mau bertanya gimana kabar teman-teman semua. Semoga teman-teman yang nonton video ini semuanya dalam keadaan sehat dan penuh sukacita ya. Dan semoga informasi yang saya akan sharing ini boleh bermanfaat buat teman-teman. Nah, hari ini saya mau sharing lagi tentang obat, yaitu obat batuk berdahak dari PT Sanofi. Dimana obat batuk ini sebenarnya sudah sangat-sangat terkenal di Indonesia, yaitu Bisolfon. Ada Bisolfon Extra, ada Bisolfon Kids, Bisolfon Solution, dan Bisolfon Tablet. Nah, nanti aku akan membahas perbedaan tiap-tiap jenis Bisolfon ini. Yang pertama kita mau bahas yaitu ada Bisolfon Extra. Nah, Bisolfon Extra ini fungsinya untuk meredakan batuk berdahak guys. Nah, batuk berdahak ini batuk yang sebenarnya terkadang tuh kayak ada dahak di tenggorokan kita tapi susah keluar. Nah, solusinya untuk dewasa bisa pakai Bisolfon Extra. Sebenarnya Bisolfon Extra ini bisa juga sih buat untuk anak di atas 2 tahun, tapi dosisnya sendiri ya guys. Nah, Bisolfon Extra ini dia mengandung 2 jenis zat aktif, yaitu ada bromhexin dan ada guaifenesin. Nah, bromhexin ini yang berfungsi untuk mengencerkan dahak, dan guaifenesin ini berfungsi untuk meningkatkan aliran di sepanjang saluran pernafasan, sehingga dahak kita yang susah keluar itu mudah untuk kita keluarkan. Nah, itu 2 zat aktif dalam Bisolfon Extra. Nah, 2 zat aktif dalam Bisolfon Extra ini, mereka ini bekerja sama untuk saling melengkapi satu sama lain. Yang satu untuk mengencerkan dahak, dan yang satu meningkatkan aliran saluran pernafasan. Jadi ketika dahaknya sudah encer, maka dahak itu akan sangat mudah untuk dikeluarkan guys. Nah, untuk Bisolfon Extra ini setiap 5 milinya, yaitu 1 sendok teh, dia mengandung guaifenesin 100 mg dan bromhexin hidroklorid itu 4 mg. Dan dosis untuk anak 2-6 tahun itu biasa 3 kali sehari 2,5 mili. Dan untuk anak 6-12 tahun dosisnya 3 kali sehari 5 mili atau 1 sendok teh. Dan untuk anak di atas 12 tahun dan dewasa yaitu 3 kali sehari 10 mili atau 2 sendok teh. Nah, itu dosis untuk Bisolfon Extra ya guys. Nah, untuk Bisolfon Kids ini ada rasa stroberi. Nanti saya tampilkan ya gambarnya. Nah, untuk Bisolfon Kids ini dia hanya mengandung 1 macam zat aktif, yaitu bromhexin yang berfungsi untuk mengencerkan dahak pada anak yang sedang batuk berdahak. Dan Sanofi juga mengklaim bahwa Bisolfon Kids ini aman bagi penderita diabetes, karena mereka mengklaim bahwa sirup obat batuk Bisolfon Kids ini adalah bebas gula, jadi aman buat penderita diabetes. Nah, untuk dosis dari Bisolfon Kids ini disarankan untuk anak di atas 2 tahun. Untuk dosis anak usia 2-5 tahun, dosisnya yaitu 2 kali sehari 5 mili atau setara dengan 1 sendok teh. Untuk anak di atas 5 tahun sampai 10 tahun, 6-10 tahun, itu dosisnya 3 kali sehari 5 mili. Dan untuk anak di atas 10 tahun dan dewasa juga dapat konsumsi dengan dosis 3 kali sehari 10 mili. Dan Bisolfon Kids ini tersedia dalam satu sediaan sirup dengan volume 60 mili. Nah, beda dengan yang Bisolfon Extra yang tadi. Bisolfon Extra tadi itu ada sediaan 60 mili dan 125 mili. Kemudian yang ketiga itu ada Bisolfon Solution. Nah, Bisolfon Solution ini dia mengandung bromhexin 2 mg tiap 5 ml-nya ya. Nah, Bisolfon Solution ini diklaim bahwa mereka ini adalah sirup yang bebas gula, sehingga sangat aman bagi anak-anak dan bagi penderita diabetes. Jadi buat misalnya ada orang tuanya atau diri sendiri yang memang mengurangi mengkonsumsi gula atau ada penyakit diabetes, bisa untuk mengkonsumsi Bisolfon Solution ini karena klaimnya benar-benar bebas gula. Nah, dosis untuk Bisolfon Solution ini dia tuh dalam bentuk tetes atau drop untuk anak usia 2-5 tahun dengan dosis 2 kali sehari 2 tetes atau 2 mili.
Nah, perharinya. Kemudian untuk usia 5 hingga 10 tahun itu 3 kali sehari 2 ml per harinya. Nah, itu dalam bentuk tetes. Nah, satu botolnya untuk Bisolven Solution ini volumenya 50 ml. Nah, yang terakhir ada Bisolven tablet. Bisolven tablet ini dosis dari zat aktifnya itu cukup tinggi, yaitu bromhexin 8 mg. Nah, ini bisa dikonsumsi dari anak lebih dari 2 tahun dengan mekanisme kerja dari zat aktifnya sama dengan Bisolven yang lainnya, itu mengencerkan dahak. Hanya bentuk sediaannya saja yang berbeda, yaitu dalam bentuk tablet. Nah, dapat juga dikonsumsi mulai dari usia 2 tahun ke atas dengan dosisnya masing-masing. Untuk anak 2-6 tahun dapat dikonsumsi setengah tablet 2 kali sehari. Jadi diparuh ya guys tabletnya. Kemudian untuk anak 6-12 tahun dapat dikasih setengah tablet juga, tapi 3 kali sehari. Dan untuk dewasa di atas 12 tahun dapat dikonsumsi 3 kali sehari 1 tablet. Nah, seperti itu guys, informasi tentang obat batuk berdahak dari Bisolven. Tadi ada Bisolven Extra. Bisolven Extra ini dia ada 2 zat aktif, guaifenesin sama bromhexin. Kemudian ada Bisolven Kids. Bisolven Kids ini cuma 1 zat aktif, yaitu bromhexin aja, dan rata-rata diperuntukkan buat anak-anak dan diklaim juga bebas gula, tapi bisa juga dikonsumsi buat dewasa. Kemudian yang ketiga ada Bisolven Solution. Bisolven Solution ini juga mengklaim bahwa bebas gula dengan kandungannya 1 zat aktif juga, yaitu bromhexin aja. Dan yang keempat itu ada Bisolven tablet. Nah, Bisolven tablet ini kandungan bromhexinnya jauh lebih tinggi ketimbang ketiga jenis Bisolven lainnya, yaitu isinya bromhexin 8 mg. Tapi bisa juga untuk anak usia 2 tahun, tapi dosisnya diparuh. Nah, seperti itu guys. Untuk Bisolven ini dia dari PT Sanofi dan dapat dibeli di apotik terdekat. Nanti bisa tanya ke apotekernya terkait dosisnya, atau kalau sudah nonton video ini pasti sudah paham dong ya, atau bisa juga melihat di kemasannya. Nah, terima kasih teman-teman sudah menyimak video ini. Semoga informasi yang saya sharing ke teman-teman bisa bermanfaat ya. Apalagi buat ibu-ibu yang punya anak di rumah, atau teman-teman yang lagi mencarikan obat buat ibu atau orang tua yang memilih untuk bebas gula karena ada penyakit diabetes, atau memang memilih untuk mengurangi gula. Bisolven ini bisa menjadi solusi buat teman-teman semua. Sekian dulu video sharing dari saya. Kalau misalnya ada informasi yang bisa teman-teman sharing juga ke saya, jangan sungkan buat komen di kolom komentar ya guys, karena kita sama-sama belajar. Teman-teman bantu saya yuk untuk mengembangkan channel ini dengan cara like, komen, dan subscribe ya. Terima kasih, bye-bye.